namni kana bare garde mu wallalu wan khalqa me be kayo qur'an lalu khalifa ardi te sa dunya lalu kanje de ilahi da kan kallake malu karabbi ajalu arabu riftola nasridanu milkese karanke tujala qur'an rabbi te asana sajalu karana biyete karan karatalu namaja kalbete ngafage selalu namni kana bare garze mu wallalu wan khalqa me be kayo qur'an lalu khalifa ardi te sa dunya dalu kanje de ilahi da kan khallake malu karabbe ajalu arra abure tola nasridanu milkese ani alta manzuma da fi dufne nashida da fi dufne ziyara Sheikh Habibi fi dufne darasa wulti kama mene gasin sen ammo namni gaadi sa gudda jala dufe gaad male fi cayan san jala ta eje to indandaw e gan dufe galatoma warri arabi galatomi kan mata kana satu wala tulu kam kallam mafat ya bibi galate fa dura darasa karaw kana singalate fa warra isin qobsi se galate fa danan mate sotul fate wa hujjatu sandibu warra isin qobsi se gallakan warra magala ta wajini nam yiro qobsuma argate gaadi sa argate bakkataw argate ro kana wala cido akam warra ilma ergate warra mo gaadi sa tay isin qobsi wan qabu scholarship ite afan sikaya sin sige warra sana rabbi rahmata bulu amin jadi bebe ummata kana rabbi rizqi tajabs naaf kek naaf kay darasa kana qarya kana naaf jecha kay rabbi jara na jelun ulfada sheikha kay sheikha Ethiopia gutun sheikha bijatti kana kesat mamechu ko muka jala du wa akka kesani kana asibechi wa gaddi sakana kana ti akana miti kalesa ulaman jecha afan kana ittin hekatu afan oromoti galata tay riqicha tay le dabarsi afan wadatti wal silsila wala gar rukanale riqicha ta det wari baha ka badake wari kibba ka badake wari iha badake wari baha dia dake ilmina kamma siti karamu kanan seni godana hinde maingala hingal ingodana jolla si godana amma isi wari karo riftan kuni wari rabbi timilke se futani bakar riftan ingeso hingodana biyatu ko riluf